เฮ้ย
Good afternoon, not morning, sorry. Good afternoon, everybody. Welcome you to SCI33205, which is physics number 4. Okay, we're going to talk about your class attendance, right? This one. Okay, it's M605. This one. Okay, 605. I need to share. I have to share the monitor right to you. Okay. ทุกคนได้ยินนะครับได้ยินไหมเอ่ย so we 2010 to this one also okay so welcome you to SCI33205 physics number 4 at M605 class, right? The first person คนแรกครับเดี๋ยวแล้วก็นี่ครับผมสกรีนนิดนึงครับ The first person is กันตะพลครับกันตะพลอยู่ไหมครับผิดห้องครับอาจารย์605ครับ Oh sorry this is M604 เอาไฟล์มันยังรันไม่เสร็จครับโอเค 605 sorry number 1 is gone my file is not correct the computer is slow okay the first person is gone อยู่ไหมครับ gone อยู่ครับgone ครับโอเคภาพขึ้นเรียบร้อยครับสวัสดีครับ good afternoon the second person ปานธรครับปานธรอยู่ไหมครับปานธรฮัลโหลปานธรอยู่ไหมครับ if not then I will mark you as absent ปานธรครับปานธรอยู่ไหมครับปานธรไม่อยู่นี่ผม absent นะครับลง absent นะครับอยู่ครับปานธรโอเค fine so then the third person วชิรวิทย์ครับวชิรวิทย์มาครับวชิรวิทย์โอเคครับเรียบร้อยครับสวัสดีครับครับnumber 4สุภวิทย์ครับสุภวิทย์มาครับสุภวิทย์อยู่นะครับโอเคครับตรงเอิร์ธนี่นะครับหรือโลกนะครับสุภวิทย์number 5ณัฐวินครับณัฐวินถูกไหมครับณัฐวินอยู่นี่นะครับโอเคมามีฉากแบ็คกราวด์ข้างหลังด้วยนะครับnumber 6 six person กฤตภพครับกฤตภพอยู่ไหมครับกฤตภพอยู่ครับเห็นไหมครับกฤตภพนะครับโอเคseventh ภวิทย์ครับภวิทย์ครับภวิทย์เรียบร้อยครับโอเคครับภวิทย์ number 8ปีรทัศน์ครับปีรทัศน์ครับผมปีรทัศน์โอเคเรียบร้อยครับปีรทัศน์ชื่อไม่ขึ้นครับปีรทัศน์จริงๆด้วยนะครับปีรทัศน์number 9กฎชวงศ์วัฒน์ครับกฎชวงศ์วัฒน์ครับกฎชวงศ์วัฒน์น่าจะเป็นนี่นะครับโอเคครับกฎชวงศ์วัฒน์ชื่อขึ้นเรียบร้อยครับnumber 10ภวัตครับภวัตมาครับภวัตเรียบร้อยครับโอเคภวัตนะครับฉากสีเหลืองข้างหลังนะครับวิทย์ครับวิทย์ครับวิทย์คือคนนี้นะครับใส่แว่นโอเคชื่อคือเรียบร้อยครับธนกร12อยู่ไหมครับธนกรคนเสื้อขาวนี้นะครับธนกรand then 13ปาฏิหาริย์ครับปาฏิหาริย์สวัสดีครับเห็นไหมครับปาฏิหาริย์นะครับโอเค and then 14ธนทรครับธนทรมาครับธนทรอยู่นะครับ
then uh 15 กิติวัฒน์ครับกิติวัฒน์ ครับ กิติวัฒน์ตรงนี้นะครับที่เป็นกิติวัฒน์ที่สะพานซานฟรานซิสโกนี่นะครับ alright คนนี้นะครับกิติวัฒน์โอเคชื่อคือเรียบร้อยครับ16ที่รุดครับที่รุด ครับนี่ครับ ที่รุดอยู่นะครับที่รุด then 17พฤตินันท์ครับพฤตินันท์อยู่ไหนพฤตินันท์ครับโอเคสีเหลืองนะครับฉากสีเหลืองครับพฤตินันท์ถ้าที่จำได้ครับ18ปานทัศน์ครับปานทัศน์โอเคมุมเดิมคนเดิมนะครับโอเค19นนทกรครับนนทกรอยู่ไหมครับนนทกรสวัสดีครับมุมเดิมนะครับม่านสีเดิมครับ20วารินทร์ครับหมายเลข20วารินทร์ครับสวัสดีครับโอเค605 and 20 21ลวิพลครับลวิพลจะมีฉากเป็นรูปตัวเองนะครับอยู่ข้างหลังนะจำได้นะครับเขียนมาโดยคน22วารินครับวารินมาครับผมวารินชื่อคือภาพขึ้นนะครับนี้ชื่อวารินจริงๆนะครับครับผมโอเควารินชื่อขึ้นเรียบร้อยโอเค23 Pasit the last person okay at the okay สวัสดีครับ at this location again now we finish we complete the class attendance what I would like to mention to you today is the midterm exam right and please make an agreement to another class okay which is M604 whether you would have one lecture session for each chapter or you want to have a single section for both chapters in the exam midterm exam โอเคหรือว่าคุณครูจอยอยู่ไหมครับเขาให้สอนยังไงครับครั้งเดียวหรือว่ายังไงคือผมถามให้นักเรียนออกความเห็นแล้วกันนะว่าต้องการ1 คาบสำหรับสอบบท1หรือว่าอีก1 คาบสำหรับสอบอีกบท1นะเพราะว่าเราน่าจะมีแค่2 บทนะครับสำหรับข้อสอบกลางภาค midterm exam นะครับก็คุณก็ตกลงกันกับ604แล้วกันนะครับเพราะผมบอก604มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับการสอบก็เดี๋ยวบอกไปเป็นคร่าวๆพื้นฐานก่อนนะครับคือไม่ทราบว่าคุณครูจอยอยู่ด้วยหรือเปล่านะครับพื้นฐานก็คือเปิดกล้องนะครับคุณต้องเปิดกล้องให้ผมเห็นบริเวณมือบริเวณโต๊ะที่คุณทำนะครับถ้าใครใช้คอมพิวเตอร์แล้วมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรกล้องที่อยู่กับตัวฝาบนของแล็ปท็อปนะครับหรือว่าใครใช้เขาเรียกว่าอะไรครับexternal camera อะไรพวกนี้นะครับคุณก็กดมุมได้แต่ถ้าตรงฝาแล็ปท็อปนี่ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับเพราะว่าคุณก็ต้องดูจอด้วยนะครับใครไม่มีกล้องให้เห็นระหว่างทำจะตัด5 คะแนนนะครับจาก20 คะแนนนะครับใช่ไหมเพราะว่าป้องกันการลอกกันครับแล้วก็ขออนุญาตเสียเวลานิดนึงเพราะต้องชี้แจงคุณนะครับจะได้เตรียมตัวได้ถูกครับวันผมส่งดร.โชคสารไปแล้วนะครับก็คือสิ้นเดือนนี้นะครับวันก็จะเป็นอะไรวันสิ้นเดือนนี้ครับจำไม่ได้30หรือเปล่านะครับนั่นคือเวลาที่เสนอไปนะครับข้อสอบก็จะเป็นเขียนนะครับแบบปริญญาตรีนะครับผมไม่ค่อยถนัด choice นะครับหรือว่าผมหารือกับคุณครูโค้ทั้ง2 ท่านเขาอยากได้ choice ผมก็จะกลับไปเป็น choice แต่เท่าที่ผมวางไว้ก็คือเป็นคล้ายๆคุณทำ homework มาการบ้านมาครับแต่มันจะหลายข้อนะครับในข้อสอบนะครับก็จะมีโจทย์ส่งให้แล้วก็ให้ random เลขเลือกเอานะครับห้ามเลือกเลขมาทำเหมือนกันเป๊ะเลือกเลขเหมือนกันเป๊ะแสดงว่าคุณคุยกันระหว่างทำแล้วคุณติดต่อกันนะครับใคร copy ตัวเลขโจทย์เหมือนกันนะครับก็0ทั้งคู่โอเคไหมครับไม่ว่าจะทำถูกหรือไม่ถูกก็ตามนะครับถ้าโจทย์
ขึ้นมาเลขเหมือนกันก็ถือว่าทุจริตนะครับเดี๋ยวโจทย์ผมจะให้เรนดอมเลขคุณเลือกเลขมาแต่ว่าวิธีทำการกระทำคล้ายกันโอเคไหมครับยากไหมไม่ยากนะครับโอเคไหมไม่ยากเหมือนปริญญาตรีนะครับก็สอนยังไงก็ออกแบบนั้นนะครับโอเคไหมครับสอนยังไงก็ออกแบบนั้นไม่มีพลิกแพงไม่มีนอกเหนือกว่านี้นะครับเดี๋ยวจะหาว่าไม่ตรงตามที่สอนโอเคไหมครับแสดงวิธีทำมานะครับไฟล์ที่ยอมรับก็เหมือนกับการบ้านเลยนะครับก็คือ JPG JPEG หรือว่า PDF ไฟล์ครับคุณจะใช้ GoodNote ก็ได้คุณจะเขียนบนกระดาษแล้วถ่ายรูปส่งมาก็ได้อะไรยังไงก็ได้โอเคไหมครับผมตรวจได้ครับขอแค่ว่าถ้าถ่ายรูปมาขอให้มันชัดๆนะครับคนที่ใช้ GoodNote ก็ไม่มีปัญหาอะไรมันน่าจะชัดอยู่แล้วโอเคไหมครับคุณเตรียมตัวไว้นะครับประมาณนี้นะก็2 บทตามนี้ครับ if you have any question just let me know if not then we will move ourselves to the lecture notes นะครับตกลงกันนะครับว่าจะเอาบทละครั้งหรือว่าmy god คุณจะเอาบทละครั้งหรือว่าครั้งเดียวแล้ว2 บทไปเลยนะครับประมาณนั้นก็เวลาบอกให้ตกลงคือคุณต้องตกลงจริงนะครับแล้วคุณแจ้งผมมาว่าผมจะทำไงจะเอายังไงครับผมจะได้เตรียมไฟล์ข้อสอบให้คุณได้ถูกนะครับไม่ใช่คุณเงียบหายไปเลยคราวที่แล้วนะครับใช่ไหมครับฝึกรับผิดชอบนิดนึงนะครับก็ไม่คุยกันหมดก็ฝากตัวแทนแต่ละห้องคุยแล้วตกลงกันแล้วแจ้งผมมา Then we are gonna move to our story which is the magnetic field on Earth, right? Magnetic field on Earth. คนที่ออกแล้วนะครับก็ไปที่คนที่ออกแล้วไปที่ YouTube ได้เลยครับก็อีกคนที่เช็คชื่อแล้วขอให้ครับ You can move yourself to the YouTube channel without any problem. Okay. Okay. Now we would talk about our story, right? Which is magnetic field lines on Earth. Which is on page number 47. I think, yeah, we have finished the discussion about the season on Earth already. So we arrive at this page. It's 2 possible mathematic shape. It's called ellipsoid or spheroid. Okay, it can be described by this expression. Okay, this is the expression actually in bachelor degree, but it's no problem for you. Okay, ผมสอนวิชาแมทของปริญญาตรีนะครับก็จะอันนี้แหละนะครับใช้รูปเนี้ยสูตรเนี้ยนะครับโอเคไหมwe would have a type of surface, okay, which is called ellipsoid or spheroid. Okay, you can say this is ellipsoid, is spheroid. It's no problem. But the important thing is the relation, okay, between C and A, whether C is less than A or C is greater than A. Okay. Yes, we arrived last time at the question whether our Earth shape is perfectly spherical or not, right? And maybe one of you has already replied to me that the Earth is not perfect sphere. Okay, the Earth doesn't have perfect sphere shape, and it's true. Okay, and so in more details, this is the case when C is less than A, and here is the case when C is greater than A. So which type of this ellipsoid or spheroid shape do you think that the Earth belongs to? คุณคิดว่ารูปทรงของโลกเป็นแบบซ้ายหรือเป็นแบบขวา
บอกว่ามันไม่ทรงกลมถูกต้องละแล้วมันเป็นแบบซ้ายหรือแบบขวาที่คุณคิดไว้ตอบมาสักคนหนึ่งครับไม่ต้องอายนะไม่ต้องกลัวผิดไม่ต้องอะไรนะครับหรือว่าถ้าใครอ่านมาก่อนก็จะตอบได้คิดว่าไงครับเป็นรูปฟุตบอลที่มีคนนั่งกดทับหรือว่าเป็นรูปลูกรักบี้คุณลองคิดดูครับ What do you think which shape does our earth belong to คิดว่าโลกเรารูปทรงไหน Any idea from you please มีมาคนไหนตอบได้ไหมคุณคิดว่ารูปไหนรูปทรงโลกเราเป็นอยู่Okay, in order to not waste our time, if when there is no reply from you, I would skip this judgment. Okay, let's move to more detail about those two types or two possibilities of the spheroid. The first case is that when C is less than A, we get this shape. Okay, it's called oblate spheroid. Okay, you can see that the horizontal size is greater than the vertical size. Okay, in the next type of spheroid is this one, this shape. Okay, when the length C is greater than A, okay, the height of that spheroid is greater than the radius one. We get such type, such shape of spheroid, and it looks quite similar to the rugby football, right? It's called prolate spheroid. Okay. Let's move to the next page, which is the solution to the question I have asked you. The Earth is not properly spherical. And how could we say that? Because the scientists have tried to measure the distance in the first way. Okay, they measure the circumference along the North Pole and the South Pole. Okay, this is the geographical poles. Okay, the circumference, if you walk around the Earth from North Pole to the South Pole and return again to the North Pole on Earth, I hope that nobody could do that because we have sea, right? But if you travel ideally along this route, you're going to have the distance as 40,008 kilometers. Okay, it's somehow here in my scale. And if you walk around the Earth along the equator line, you would get the distance of this is called equatorial circumference. Okay, the previous one is called polar circumference. Okay, if you walk around the equator line, you would take 40,000 kilometers again, but a little bit less than that. It's 75 kilometers. Okay, apart from 40,000 kilometers, you can see that 75 kilometers is greater than 8 kilometers. Okay, you walk from North Pole around the world. Okay, North Pole to South Pole and back to North Pole again. And that's the measurement in terms of circumference. Another way to say that the Earth is not properly spherical is the following. If you measure the Earth directly, okay, inside the Earth, okay, through the ground, this is the diameter, okay, along the North Pole, and from North Pole to the South Pole, you would last 12,714 kilometers. Okay, please remember this number. And if you walk through the Earth, if possible, okay, through the ground on Earth to another side on Earth, you would have to walk like 12,000
again, okay, 12,000 comparing to this one. This one is 12,000. 756, okay, but this one is 714. You can see that 56 is greater than 14 kilometers. So it means that the Earth is not perfectly spherical. Okay, there is an over area here, okay, which is the amount of the Earth that is bounced out. Okay, it's called geoidal bout. Okay, in any measurement, in any kind of measurement, you can see that the Earth is not properly spherical, but rather it belongs to this shape. Okay, it's called oblate spheroid นะครับมันเหมือนลูกฟุตบอลที่เราไปกดข้างบนไว้แล้วมันก็จะโยออกด้านข้างนะครับโอเคไหม Okay, what is the reason behind that? Why what is the reason why the Earth doesn't have a proper spherical shape? Any idea about that? ใครตอบได้ไหมครับว่าทำไมโลกมันโยออกข้างๆครับมันไม่เป็นทรงกลมเป๊ะถ้าเขาวาดรูปวงกลมตรงเส้นปะนี่คือถ้าโลกเรามันเป็นไปตามเส้นปะเป๊ะนะครับมันก็คือโลกเราเป็นเส้นทรงกลมมีรูปทรงกลมครับ but as they have measured, the scientists have measured, you can see that there is geoidal bout. What is the reason behind that? ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ Is there any idea about that? มีใครตอบได้ไหมครับว่าทำไมโลกเรามันไม่ทรงกลมมันถึงโยงออกเป็นรูปคล้ายๆแบบลูกฟุตบอลถูกกดทับข้างบนนะครับDo you know any reason behind that? มีไหมครับมีคนไหนให้คำตอบได้บ้างไหมครับ Any idea about that? ถ้าเปิดไมค์ไม่ได้ก็พิมพ์มาก็ได้นะครับโอเคไหมผมรอดูไม่ได้ไหมแชทก็ไม่มีนะครับโอเคไหมไม่มีใครพิมพ์แชทมา605ไม่มีใครตอบเลย604มีตอบอยู่นะครับโอเคไหม The reason is the following. Okay, if the Earth stand still, okay, they don't rotate around itself. Okay, if the Earth has no motion, there's no movement for the Earth to move or rotate around itself, there will be no centrifugal force, right? แรงหนีศูนย์กลางจะไม่มีโอเคครับ but as you know, in nature the Earth turns around itself every day, and according to the one of the physics principle, when any object turns around, there will be the so-called centrifugal force, right? And that force will happen to any mass, okay, at this location on Earth, okay, around the equator line or everywhere in the Earth, okay, any place that is far away from the rotation axis would have more centrifugal force, right? And as you see on the left side, this is the Earth, okay, the Earth has water on the sea, right, on the ocean. So the water is a kind of fluid, okay, it's not a fixed matter like solid, right? So because we have centrifugal force, the Earth, especially at all around the equator line, would have more centrifugal force and it will bounce out like this, okay? So that's the reason why our Earth doesn't have perfect sphere shape, okay? But if someday the Earth doesn't rotate itself, there on that day we are gonna have perfect sphere shape on Earth. But I don't know whether it's possible or not. But right now, okay, this is the reason the scientists have discovered. So let's move to our story related to magnetic field lines. Okay, as you know, the Earth spin itself on the rotation around the rotation axis. Internet หลุดเหรอครับหรือว่าไง then
there will be the centrifugal force in this is the force that makes our Earth bounce out especially at the equator line. The geographic North Pole locates in the middle of the Arctic Ocean. Okay, it's not on the ground. In the geographic South Pole lies on a continental land, okay, which is known as Antarctica. I have no knowledge about that. I have never been in Antarctica before. Okay, and so Earth is like a giant magnet with North and South Pole. That's the basic idea. Scientists believe that the Earth acts as if there is a bar magnet, okay, inside the core of the Earth. And with these few assumptions, there will be something happen in the following. So the scientists has divided the Earth magnetic poles into two types. The first one is magnetic poles. Okay, the second one is geomagnetic poles. Okay, the terms two terms are quite close to each other. โอ้แป๊บนึงครับผมเช็คนะครับเหมือน YouTube จะมีปัญหานะมีคนดูอยู่ที่ YouTube ด้วยนะครับไม่รู้ว่าอินเทอร์เน็ตมันดรอปหรือว่ายังไงนะครับส่วนอินเทอร์เน็ตสายของ TOT นะครับยังไม่มาเช่นเดิมครับผมอาจจะต้องซื้อซิมเพิ่มนะครับเพื่อให้มันแรงกว่านี้นะครับ I'm not sure which way we can solve this one. Okay, in order to not waste our time, okay, so that we can finish today as soon as the M604. The first type magnetic pole, okay, has the following detail. The magnetic pole can be also called or is known as dipole, okay. They may use a different word, but it belongs to only magnetic pole classification. In the meaning of magnetic or dipole is the following. It's the point where the compass needles become vertical. Okay, in the dipoles do not need to be antipodal. What does that mean? Antipodal. It means the location of the North Pole and the South Pole in this sense, okay, in the sense of magnetic pole, do not need to be perfectly in the opposite location from the sphere, okay. It can have some tilted angle between them, okay, because it depends on the geographical nature, really. So that's the feature of magnetic poles. Let's talk about the second type of magnetic pole classification. It's geomagnetic pole. Okay, this one is even more complicated or difficult to understand. Geomagnetic pole is the following. You cannot find it by using the compass easily, but it's made from the mathematic model proposed by physicists. Okay, but this type of magnetic pole classification is well known for them. Okay, some physicists are working also on this research topic. It's the intersection between the Earth's surface and the axis of a bar magnet. Okay, there is no bar magnets inside the Earth core, but we assume that the Earth acts as if there is a bar magnet at the core location on Earth, and we assume that that bar magnet is placed at the center of the Earth, okay, at the center on the Earth. The geomagnetic poles can be computed from the first three Gauss coefficients in a main field model. Okay, now it's quite far from your level. Okay, it's
you would be able to know or get into detail when you arrive at the bachelor degree and you have to study, I think, physics as the main or major of your bachelor degree. The world magnetic model is one of the main field model, or another type is international geomagnetic reference field. Okay, that's the most acceptable magnetic model on Earth. คุณครูจอยจบฟิสิกส์จากคณะวิทยาศาสตร์มาเลยใช่ไหมครับขออนุญาตนอกเลือกถามนิดนึงครับเพราะผมไม่ได้เรียนฟิสิกส์มาโดยตรงครับอะไรนะคะอาจารย์คุณครูจอยจบภาควิชาฟิสิกส์คณะวิทย์มาเลยใช่ไหมครับเอกฟิสิกส์มาเลยไหมครับครูจบเป็นศึกษาศาสตร์ค่ะอ๋อแล้วได้ยุ่งกับพวกโมเดลที่เรียกว่าอันนี้ไหมครับที่ World Magnetic Model กับGeomagnetic Reference Field อะไรพวกเนี้ยเคยครูจำไม่ได้แล้วอ่ะเท่าที่ผมอ่านดูมันคือโมเดลสำหรับพวกชาวฟิสิกส์ที่ใช้ไว้หา Geomagnetic Pole ใช่ไหมครับเพราะผมไม่ได้เรียนฟิสิกส์มานะครับมันน่าจะใช่ค่ะอาจารย์แต่ว่าครูจอยไม่ได้ทำอะค่ะไม่ได้ทำแบบนี้ไม่ได้ยุ่งกับของพวกนี้ใช่ไหมครับผมคิดว่าน่าจะเป็น point หนึ่งที่คนเรียนฟิสิกส์จะต้องเจอเรื่องพวกนี้นะครับครูไม่ได้เรียนเพียวอะค่ะครูเป็นของคณะศึกษาศาสตร์อะค่ะ Okay I think if you go into the faculty of science with the major of physics, okay, you would get a chance to go in through this geomagnetic model. Okay, it's widely accepted, especially for the people who work in physics. But I'm not from the faculty of science and with the major of physics. I'm from engineering. Okay, faculty of engineering. So actually, this model may not be stated in the high school level. I just provide it to you, okay, if you want to get more detail. But actually, in the Society of Physics, there are two types of magnetic pole classification. The first one is magnetic pole. The second one is geomagnetic poles. Okay, นะครับใครอยากรู้เรื่องมากกว่านี้ไปเรียนคณะวิทยาศาสตร์เอกฟิสิกส์นะครับคุณได้ยุ่งกับของพวกนี้แน่นอนนะครับอันนี้ม.ปลายจริงๆไม่ควรพูดหรอกแต่ผมก็เอามานำเสนอให้คุณนะครับเพื่อได้รับทราบสิ่งที่มากไปกว่าที่ในหนังสือของกระทรวงเขาลงไว้ให้นะครับโอเคไหมถ้าอยากรู้ก็ไปเรียนคณะฟิสิกส์คณะวิทยาศาสตร์เอกฟิสิกส์เลยก็ได้นะครับโอเค so now let's move to the next page which is again a little bit difficult complicated to understand but it's not beyond our ability. Okay, the left side is the North Pole figure, the right side is the South Pole figure. It's different from each other. Okay, the meaning of North Pole in this figure is in the geographic sense. Okay, it's the North Pole according to geography. Okay, it has nothing to do with it's not a magnetic pole yet. Okay, we are going to talk about that later. And again, on the right side, it's the geographic South Pole. Okay, both are separate from each other. Let's have a look at the left side first in this figure. This figure is the figure when you stay on top of Earth, okay, on the North Pole, on the geographic North Pole, and you look down, okay, onto the Earth, you will get a side view, one part of the top view like this, okay, and here is the North Pole on Earth, okay, this is the North Pole คือขั้วโลกเหนือจริงๆเลยโอเคไหมครับขั้วโลกเหนือนะครับ and let's classify two things first. As I told you, there are two different classification of magnetic pole. The first one is magnetic pole, or some for to make them different from each other, they would say simply dipole. Okay, it's formerly known magnetic pole, but to not be
confuse it with another type, which is geomagnetic pole. We would say simply dipole, okay, which is denoted by the red one here. And the blue one is the geomagnetic pole, okay, which is another type of magnetic classification. Okay, it's denoted by blue one. Okay, we take a look first on the left side, which is around the Earth North Pole. Okay, in dipole, the scientists have measured since 1900s. Okay, it's 121 years ago. Okay, they have tracked the location of magnetic North Pole. Okay, or magnetic or North Dipole. Okay, it's denoted by this. One of the important things related to magnetic pole is that those locations are not fixed on Earth. Okay, they change every day, but for simplicity, we cannot measure every day. They give the record. The scientists have provided the record year by year, so we get the result since 1900. And when the time goes by, 1960, okay, the location of our North Dipole has it's not North Dipole, it's South Dipole actually, but we are investigating this area on the North Pole. Okay, I will tell you the reason later why we call this one the South Dipole. Okay, this is the South Dipole. It changes year by year, and when they are when it was 20,000 2,000 นี่คุณเกิดแล้วยังครับ 2,000 คุณยังไม่เกิดดิเนาะสมัยนั้นที่ตอนนั้นคอมพิวเตอร์เขากำลังงงๆนะครับว่าระบบธนาคารระบบแบงก์การนับเวลาอาจจะพังล่มสลายได้นะครับคุณจอยน่าจะทันโอเคนะสมัยนั้นผมเกิดนานแล้วโอเคไหมครับเขา1999มา 2,000เขากังวลกันอยู่ว่าระบบธนาคารจะล่มเพราะว่าปีมัน1999แล้วเขาไม่รู้ว่าคอมพิวเตอร์มันจะขึ้นมา 2,000 ได้ถูกต้องหรือเปล่าครับคนแห่ถอนเงินอะไรมาเก็บไว้นะครับกลัวเกิดการจลาจลช่วงนั้นใช่ไหมครับ and the location of the North South Pole has changed year by year. 2010 you can see that the location of South Dipole is not exactly the location of the Earth North Pole here. Okay, it's quite far away from each other. It's around 150 kilometers away from each other, approximately. Okay, when the time goes by, it's close or less than 100 kilometers to the north geographic North Pole on Earth. We are somewhere here around 2021, right? It's somewhere here. Okay, and this is the result, the location or the point that the scientists have predicted. Okay, in 2025, okay, we are somewhere here. Okay, between 2021, 2020, and 2025. Okay, and that's the story about the track or the path of magnetic or deep South Pole has moved it. Okay, in here the blue one is the location of geomagnetic pole. Okay, geomagnetic South Pole, and as you know, this location is computed from the mathematical model. Okay, it's not the location where you leave the compass. This is the measurement by using the compass. Okay, you go with the compass. Okay, if you can stay with the very cold weather on North Pole. Okay, and you just move with the compass. When there is no movement of the compass, we would say that location is the deep South Pole or magnetic South Pole. Okay, because we are talking about the location on the North Pole on Earth. Okay,
And for the geomagnetic pole, they use the computer simulation, okay, together with the biomagnet model. Okay, there are two models as I mentioned it earlier. Okay, with that computation, you get the point, okay, which was tracked here as the location, okay, from 1900 as well to 2025, okay, or 2025. Okay, you can see that the location change on geomagnetic pole is not so much, okay, it's not so much as same as the dipole. Let's move to the right side. This is the figure you get when you stay above the earth, okay, and you look upward นะครับคุณอยู่ใต้โลกนะครับแล้วคุณก็มองแหงนขึ้นมานะครับคุณจะเห็นภาพเนี้ยที่เป็นก้นของโลกนะครับโอเคไหมก็คือขั้วใต้ขั้วโลกใต้โอเคไหมครับแต่เขาวาดเฉพาะซีกขวานะครับโอเคไหมเพราะว่ามันเป็นจุดที่แมกเนติกโพลเกิดขึ้นโอเคเขาไม่ดูซีกซ้ายโอเคไหมครับเพราะมันไม่สนใจมันไม่เกิดอะไรขึ้นในขณะที่นอร์ทโพลเขาไม่สนซีกขวานะครับเขาสนเฉพาะซีกซ้ายเพราะว่าสนใจเฉพาะจุดที่แมกเนติกโพลมันเคลื่อนที่นะครับโอเคไหม and okay from 1900s the scientists have found the location, okay, they go with the compass and then measure when there is no movement of the needle in the compass. We would say that we would agree that location is the magnetic north pole, okay, and this measurement changes year by year, okay, until 2025, okay, they predicted like this. And for the geomagnetic pole, the blue one, okay, which can be found by using computer simulation, okay, together with biomagnet model inside the core on Earth. So they have also found the record on this, okay. สรุปแล้วก็คือมันมีการกำหนดขั้วแม่เหล็ก2แบบนะครับแบบแรกก็คือคุณวัดตรงๆคุณถือเข็มทิศแล้วไปยืนอยู่จุดนั้นโอเคไหมถ้าคุณทนอุณหภูมิลบหนาวได้ครับสมมุติว่าเราถือว่าเราเป็นหุ่นยนต์เราสามารถทนได้ครับหรือคุณใส่เสื้อกันหนาวเยอะๆโอเคไหมครับคุณก็ไปถือเข็มทิศตรงไหนที่เข็มทิศมันไม่ชี้ขึ้นเหนือตรงนั้นคือจุดที่สนามแม่เหล็กพุ่งออกกับพุ่งลงละโอเคครับนั่นคือคุณได้สิ่งที่เป็นจุดสีแดงซึ่งมันก็เปลี่ยนไปแต่ละปีโอเคไหมครับส่วนสีน้ำเงินมันมาจากรูปแบบจำลองที่ว่าแกนกลางของโลกมีแท่งสนามแม่เหล็กโอเคไหมครับแล้วเขาก็โปรเจกต์ตรงนั้นขึ้นมาบนผิวโลกโอเคไหมครับแล้วจุดใดก็ตามที่มันตัดขึ้นมาบนผิวโลกเขาเรียกว่าเป็น geomagnetic pole นะครับคือขั้วแม่เหล็กแบบวัดแบบ geomagnetic โอเคไหมครับมันก็จะวุ่นหน่อยโอเคไหมครับในขณะที่สีแดงคือวัดตรงๆคุณถือเข็มทิศไปแล้วคุณก็ดูด้วยตาเปล่าคุณเลยนะครับในสีน้ำเงินนี่ใช้คอมพิวเตอร์เข้ามาคิดคำนวณร่วมด้วยโอเคไหมครับ and what I would like to mention is the following: both poles, whether it's the red one or the blue one, they are not antipodal every time, every year. โอเคสิ่งที่ผมจะย้ำก็คือถ้าคุณสนใจเฉพาะดิโพลนะครับสีแดงดิโพลที่เป็นขั้วเหนือกับขั้วใต้จะไม่ชี้ตรงข้ามกันบนผิวเปลือกโลกนะครับตลอดเวลาไม่ว่าปีใดก็ตามนะครับโอเคไหมมันไม่ได้ชี้ตรงข้ามกันเสมอมันขึ้นกับกายภาพของโลกจริงๆณวันนั้นปีนั้นตัวพลาสมาที่อยู่แกนกลางของโลกมันเคลื่อนที่ยังไงโอเคครับเพราะในแกนกลางของโลกมันเป็นพลาสมามันเป็นไอออนที่มีอุณหภูมิสูงมากๆใช่ไหมมันเป็นเหล็กที่อุณหภูมิสูงมากแล้วมันไหลอยู่ในใจกลางของโลกโอเคครับขึ้นอยู่กับว่ามันไหลยังไงนะครับมันจะไม่ได้เป็นขั้วเหนือขั้วใต้ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรตรงข้ามกันเป๊ะๆอยู่บนผิวของรูปทรงกลมรูปปิงปองโอเคไหมครับมันจะไม่ตรงข้ามกันเช่นเดียวกันนะครับสีน้ำเงินก็เช่นเดียวกันสีน้ำเงินนี้อาจจะตรงข้ามกันเป๊ะๆได้แต่บางทีก็ไม่เป๊ะนะครับโอเคไหม they are not completely antipodal. So let's move to the next one. This is the explanation of the previous figure. Magnetic north pole and south poles are not aligned with the same
geographic North Pole and South Poles, you can see that the red location or the blue location or positions are not exactly on the North Pole on Earth โอเคมันไม่ใช่บอกว่าขั้วคุณไปยืนที่ขั้วโลกแล้วตรงนั้นคือขั้วแม่เหล็กของโลกไม่ใช่นะครับโอเคไหมครับมันขึ้นอยู่กับอย่างที่ผมบอกครับพลาสมามันไหลอยู่ตรงกลางโลกครับว่ามันไหลยังไงครับแล้วแต่ละปีเขาก็ไหลไม่เหมือนกันด้วยครับโอเคไหม And the second sentence is that geographic North Pole contains the magnetic South Pole. Okay, whether it's geomagnetic pole or dipole. Okay, it contains the opposite pole. Okay, in the North Pole you would have magnetic South Pole, and in the South Pole on Earth you would have magnetic North Pole. Okay, what is the reason behind this? They use different pole to denote the geographic pole and magnetic pole. The reason is the following. If you take a look at this figure, as you know, if you have the compass and you stay on the equator, the arrow of the needle in your compass is going to point upward, right? And according to our magnetic field line, the magnetic field line starts from the North Pole, right, to the South Pole. It stops or ends at the South Pole of any bar magnet, right? And that's the reason why we agree that on the North Pole, okay, on the geographic North Pole, we have the magnetic South Pole because that's the destination point of the magnetic field line. But rather in the South Pole on Earth, that's the location where the magnetic field line starts. So we would say that's the magnetic North Pole. Okay, and here are the magnetic field that happen from through this Earth, through our Earth. Okay, and one important thing is, of course, we have the axis of rotation, right? The Earth turns around every day itself. This is the axis of rotation, but one more thing that is tilted from the Earth rotation is this axis. It's called magnetic axis. Okay, it's the portion where geomagnetic North Pole and South Pole are different from each other. Okay, in here is another figure you can see. Okay, this is the figure taken from another book. If you have compass, the compass will represent the magnetic field lines and its direction, right? You have the north geographic pole right here, okay, and you have the south geographic pole right here. It's the axis of rotation, right? The Earth turns around itself based on this axis, but according to our interest, okay, we are interested in magnetic field lines, like right on Earth. You stay here, you can see that the Earth will finish, okay, will go downward at this location. We would say this is the South Pole on Earth, and here is the North Pole on Earth, because if we stay here, the magnetic field line just started to get out of the Earth. Okay, you can see that the magnetic pole is opposite to the name of the pole on Earth in the geographic sense. So let's move to the next page. It's considered more likely that the true source of magnetic on Earth is electric currents, okay, due to the movement of molten iron in its core. As I have said before, it's plasma, okay. A lot of metal types moving with high temperature. The magnetic poles are actually moving kilometers every year. Okay, นะครับจุดที่คุณถือเข็มทิศแล้วปรากฏว่าเข็มทิศมันไม่กระดิกแล้วปีนี้นะครับกับปีหน้านะครับคุณไปวัดใหม่มันจะไม่ใช่จุดเดิมนะครับมันจะเลื่อนไปประมาณอยู่ในหลักไม่กี่กิโลเมตรโอเคไหมครับถ้าคุณสามารถไปได้ทุกปีนะครับแล้วก็คุณทนอุณหภูมิหนาวๆได้นะครับ An interesting fact concerning the Earth's magnetic field is the following.
its direction reverses every few million years. My God, the physicists or the scientists have found that what we have now, right now, in our generation, the South Pole, the magnetic South Pole locates on the geographic North Pole, may be valid for our generation, but in the past million years, it's in the opposite way. Okay, the magnetic field lines could start from the geographic North Pole to the South Pole, and that could happen. But I think that I would have never had that chance, okay, to get to be able to see this effect, because it will take place next million years. Okay, because the usual lifetime of human is on the order of 100 years, right? So นะครับขั้วแม่เหล็กนะครับเปลี่ยนทุกล้านปีนะครับจากที่มันเหนือนะครับข้างบนมันเป็นใต้ใช่ไหมครับขั้วเหนือลงเป็นขั้วใต้ของแม่เหล็กเมื่อเปลี่ยนไปประมาณสักล้านปีนะครับซึ่งเราก็ไม่น่าจะอยู่มีชีวิตเหลือรอดเห็นนะครับยกเว้นใครระลึกชาติได้โอเคไหมครับคุณก็จะเห็นว่าตรงขั้วเหนือของโลกครับมันเป็นขั้วแม่เหล็กเหนือได้เหมือนกันโอเคครับเส้นแรงแม่เหล็กเริ่มออกจากตรงนั้นได้เหมือนกันแต่นั่นก็คืออีกเป็นล้านปีโอเคไหมครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่านักฟิสิกส์เขาค้นพบได้ไงว่าอีกเป็นล้านเนี่ยเขาบอกว่าธรรมชาติของโลกนะถ้าเปลี่ยนไปทุก1 ล้านปีขั้วแม่เหล็กมันจะเปลี่ยนด้วยนะครับโอเคไหม so due to the chaotic movement of the core fluid the Earth's magnetic field gradually changes over the years, as we can see on this figure. Okay, the location of magnetic poles, okay, don't stay at the same position. Okay, it changes over the years. Okay, because of the movement of plasma inside the core on Earth. Okay, let's move to the next page, which is a new topic. It's magnetic flux, okay, which is the story where we are gonna have some calculation. Okay, consider this area. Okay, this is the surface. Okay, it can be any curvy surface. Okay, and if we divide all the whole area on the surface into a number of smaller areas, okay, we would see that there will be a magnetic field line in these sub areas. Okay, in magnetic flux is the amount of magnetic field line that we can observe through this area. The variable for magnetic flux is phi, okay, phi, capital Phi with subscript B, and the letter B here is magnetic field, right, as we have seen earlier, or it's called magnetic flux density, right? And A is the area, okay, which represent the whole the total area of the surface. Okay, let's move to the next one. It's the concept of magnetic flux. The concept of magnetic flux is similar to the electric flux. Okay, and electric flux is derived from Gauss' law, right? The law proposed by Carl Friedrich Gauss. The magnetic flux is defined in the same way as electric flux. It's closely related to magnetic field lines, okay, because it counts the number of magnetic field lines. It's proportional to both the strength of magnetic field passing through the plane and the associating area. Okay, it has two factors: the magnetic field strength and the area. Okay, what side you are observing. And the magnetic flux is denoted by the variable capital Phi with subscript B. Okay, in some books you don't have to leave the subscript B. Okay, but I prefer phi with subscript B because you can get confused easily with the small phi, okay, which represent the angle between the normal of that plane to the magnetic field direction. Okay, it's in order to
not get confused, I leave the subscript B. Assume that there is a magnetic field which is denoted by vector B, as shown in figure 24. Okay, this is a curvy surface. Okay, any surface that can be bent can have the curve. Okay, and assume that if there is a magnetic field, okay, passing through this area, the area we are investigating, and let's get into a small area, a tiny area, which is called delta A. Okay, even these are the curvy surface, but if we separate it or we take a look on only a very tiny area, that area can be considered as a plane, right? นะครับเหมือนกับผิวส่วนโค้งของอะไรก็ตามนะครับเมื่อเราย่อยลงไปมากๆนะครับสังเกตแบบจุดเล็กๆมากด้วยกล้องจุลทรรศน์หรืออะไรก็ตามเราจะพบว่าจุดนั้นสามารถมองให้เป็นผิวราบเรียบได้นะครับหรือว่า plane ได้นะครับ okay and of course at this tiny location tiny area there is a magnetic field line passing through it in this direction, okay, according to what's going on. So but for us we can decompose the actual magnetic field line, this line or this vector, into two components. The first one is the parallel one, okay, B with subscript 2 bar here, which means parallel component. Okay, parallel to what? Parallel to the plane, okay, the plane, the tiny plane here. And another component is B with the subscript perpendicular side, okay, perpendicular to what? Perpendicular to the tiny plane we are considering here, okay. So this vector is perpendicular to the tiny plane, the small plane we are investigating, and this vector is parallel, okay, is all along the plane here, okay, is on the plane. Let's move to the next page. We are going to consider the magnitude of the perpendicular component. Okay, we don't pay attention to the parallel one because it's not meaningful for us. Okay, it has no meaning for us. We will consider only the perpendicular component, which is B with the perpendicular side as the subscript. And the magnitude of that is given by the absolute value, right, of that vector. And of course, you know that B perpendicular with the perpendicular subscript is the decomposed component from the vector B. Okay, it's the cosine version of the main vector, right? And you leave it inside the absolute value operator, and the absolute value operator can be inserted to each variable, right? And the first variable is B, right? Vector B. The second variable is only a scalar, right? Which is the cosine of phi. So now we arrive at this portion, right? This step. And of course, if we assume that B without arrow on top is the magnitude of the vector B, so it means that the absolute value of vector B is variable B. Okay, simply like that. So now let's move to the quantity, which is magnetic flux, okay, which is the title of this topic. A tiny amount of magnetic flux denoted by delta phi B is oh my God, there might be a problem with the YouTube stream, right? Okay, no problem. I assume that most of you are in Zoom meeting. The tiny amount of magnetic flux, which is denoted by delta phi with subscript B, is the magnetic field B, okay, which is the perpendicular component over a tiny area delta A,
and you get the product of those two things. Okay, and of course, as we know, B perpendicular is equal to B times cosine, right? Let me get this one. Okay, but this expression is valid for only a tiny area here in this figure. Okay, when the surface is curvy, okay, when the surface is not planar, it's difficult for you in the high school level. If you want to get the whole amount of magnetic flux, you have to have the calculus ability, which is integration. Okay, and of course, we assume that we don't have that. We don't have sufficient skill to do that. So what we could do in the next section is we will consider only the special case when the surface is planar or when we have the plane, right? Delta A vector is the normal vector to the tiny area delta A, and the flux, magnetic flux, can be written as the dot product between magnetic field direction and the normal vector of that tiny area. Okay, when you get, if you are able to compute this dot product of two vectors, you can get a scalar result, and that scalar result is the amount of magnetic flux through the tiny area delta A. Okay, we get delta phi B. Okay, and as I said before, if your surface is curvy, you need to use the integration. You need to make the integration, take the integration on both sides. But for us in high school level, it's beyond our school. We are gonna consider only the simple case when the surface is planar. Okay, so that we can use simply the basic algebraic manipulation, multiplication, division, and plus or summation or subtraction. When the surface is a plane and the magnetic field B is uniform over that planar surface, the perpendicular B with perpendicular side and the angle phi are the same for all positions on that surface. The total magnetic flux in this case is going to be the sum of all components or contributions, okay, from each individual area element. Okay, but for the planar case, okay, the simple case for us in high school level, we would get phi B equal B perpendicular times A, and B perpendicular is equal to B cosine of the angle phi, right? And times A, and that's the result we would apply soon to a few examples in the following. Okay, so in conclusion, phi B is BA cosine phi. Okay, phi is the angle between the normal vector, okay, the normal vector to to the surface, okay, and the angle to the vector B, okay, magnetic field direction. Okay, that's the meaning of phi. นะครับมุมไฟวัดจากเวกเตอร์ที่ตั้งฉากกับระนาบนั้นนะครับไม่ได้วัดจากระนาบนั้นถึงเวกเตอร์สนามแม่เหล็กนะครับโอเคไหม so let's move to the next page, which is something about the unit. Okay, this word, okay, I cannot say properly because I have never studied French. Okay, it's a French word. มีคนไหนเรียนภาษาฝรั่งเศสไหมครับออกเสียงว่าไงผมไม่กล้าอ่านนะครับเดี๋ยวผิดนะครับแล้วผมก็ไม่เคยไปประเทศฝรั่งเศสด้วยนะไม่รู้ว่าออกเสียงยังไงนะครับไม่กล้าออกเสียงให้คุณนะครับมันเป็นคำภาษาฝรั่งเศสแล้วกันนะครับคือชื่อการประชุมเกี่ยวกับหน่วยของโลกนะครับปริมาณทางฟิสิกส์นะครับถูกจัดขึ้นที่ป
ประเทศฝรั่งเศสนะเขาก็เลยตั้งชื่อการประชุมนั้นว่าอันเนี้ยคนไหนมีเป็นลูกครึ่งฝรั่งเศสมีไหมครับใครเป็นลูกครึ่งฝรั่งเศสคุณพ่อคุณแม่เป็นทูตอยู่ฝรั่งเศสมาก่อนหรือคุณพ่อคุณแม่เคยเรียนภาษาฝรั่งเศสมีไหมครับช่วยบอกผมทีว่าออกเสียงว่าไงนะครับอันนี้อ่านว่าไงเพราะผมก็ไม่กล้าอ่านนะครับเดี๋ยวมันจะพาคุณผิดไปนะครับไม่รู้ก็คือบอกไม่รู้นะครับโอเคไหมถ้าเป็นภาษาอื่นเนี่ยผมยังพอได้ภาษาฝรั่งเศสไม่เคยเรียนครับประเทศฝรั่งเศสก็ไม่เคยไปครับโอเคไหมครับนะมันเป็นชื่อการประชุมครั้งแรกของโลกนะครับที่เกี่ยวว่าด้วยเรื่องหน่วยของฟิสิกส์นะครับโอเค it's simply abbreviated by SI okay unit of the total magnetic flux is given by of course according to our formula in 16 magnetic flux is the product between magnetic flux density or magnetic field, right, and the area. Okay, of course, if you have done the homework or the assignment earlier, you would know that the unit of the unit of magnetic flux density is Tesla, right? This one. Okay, the variable has the unit of Tesla, and the right-hand side, the area is meter square, right, in the SI system. So when we talk about the unit of phi b, it should be Tesla and meter square, right? But it's not. If we go into the detail of the SI version of Tesla, it's equal to Newton per meter per ampere, right? So that's the actual unit in SI system for the Tesla. And if you multiply it with the unit of the area, which is meter square, you will see that meter and meter will cancel each other, and the remaining 1 meter is going to be there at the numerator. And we won't have meter at all at the denominator. We still have Newton at the numerator. So finally, we get Newton meter per ampere. Okay, and that's the unit of phi b. Okay, but when the time went by, the person who first caused this amount, okay, the magnetic flux, Wilhelm Weber, has passed away. The scientists have given the honor to him, okay, and we won't say Newton meter per ampere anymore because it takes too much effort for us to say everything. Okay, Newton meter per ampere is not convenient. Okay, we would simply speak or say 1 Weber, okay, which is the same name of Wilhelm Weber. Okay, but the actual SI version is Newton meter per ampere. Okay, but it's not popularly said. We would simply speak Weber. Okay, let's move to the next figure, figure 25, where we take a look at the situation when the plane is, I don't know, is perpendicular to the magnetic flux density or magnetic field. Okay, and according to our definition, the angle phi is the angle between the normal vector to that surface, okay, to the magnetic field direction. So in this case, you can see that the normal vector lies in the same way as the magnetic field. Okay, the angle between those two vectors is going to be 0, right? There is no difference in angle for normal vector and the magnetic field line. So we have phi equals 0. And what is the result then? What is the magnetic flux when phi is 0? Okay, we go to this expression again. Okay, expression 16. If you substitute phi by 0, you can see that cosine of 0 remains 1, right? So cosine of 0 is equal to 1. And you have number 1 here. So we don't need to write down or express number 1 at all in this expression. So it means if the area is perpendicular to the magnetic field, we would get magnetic flux phi b as simply B and A. Okay,
That's the strongest case, okay, the best or the best possible case you can get the magnetic flux, okay. Your observing area should be perpendicular to the magnetic field direction, okay. And let's talk about the magnetic flux density. Magnetic flux density is the value B, right? And in this case, if you leave it as the perpendicular one like this, of course you have phi B equal BA, right? If you want phi B, you just move A to the left hand side, you would get phi B divided by A like this, okay? So that's the reason why some of our scientists say this is the amount of magnetic flux density, because it's magnetic flux divided by a certain area, okay? And it makes good sense because this is the magnetic flux per area, and we sometimes say it's magnetic flux density. Okay, the expression in 19 tells us about the magnetic field is actually magnetic flux per unit area, and the unit of magnetic field is related to the unit of magnetic flux by observing this equation, okay? This one is Tesla, right? This one is Weber, and this one has unit of meter square, right? So 1 Tesla is actually 1 Weber per meter square, and that's the meaning of equation 19. So let's consider the case when the normal vector of that plane is not in the same direction as magnetic field, okay? It has an angle phi like this. So we don't have phi as 0, so we can't do anything, okay? We can't do anything. We have to simply use this expression, okay? 16 B cosine phi A, or after an arrangement, you get phi B equal BA times cosine of angle phi, okay? Angle phi is any value that you can get from that configuration. So let's move to the last case when the normal vector of the plane is 90 degrees to the magnetic direction, or we would say when the plane lie in the same way as the magnetic field. What is going on in this case? So it is in this situation we have phi as 90 degree, right? So if you substitute phi as 90 degree into the expression of 16, what happens? You will find that cosine of 90 degree is equal to sine of 0 degree, which is 0, right? So when you have 0 in between B and A, okay, 0 multiplied B or A, whatever value of B and A is, the final result for our magnetic flux B will be 0, okay? And that's the meaning of figure 27, okay, 27. And now we arrive at the first example, okay? Example, this example is taken from the book number 1 and example 21.1, okay? Before that, may I go may I go to the toilet for a while, please? ผมขออนุญาตเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะครับ
Okay, we will talk about the question in this example, and then we will move or switch to the whiteboard in order to solve this problem. Okay, let's take a look at this example. Of course, we are in the high school level. We cannot do something about the curvy surface. Okay, we can consider only a planar surface. Okay, it's a plane surface. Okay, like a table or anything like that. Surface of any sophisticated object like spherical or spheroid would be beyond our scope. Okay, if a planar surface has the area of 3 square centimeter, right? You know this notation, right? cm square, it's a square centimeter, is placed in a uniform magnetic field. Okay, for simplicity, in high school level, we would not consider non-uniform magnetic field that is oriented at angle 30 degrees with respect to the surface. Okay, the magnetic field direction is 30 degrees with respect to the surface. So there will be 2 questions. The first question is, what is the angle phi? Okay, whether it's simply 30 degrees or not. And the second question is, if the magnetic flux through the area is 0.9 MWB, what is that? What does this mean, MWB? มีใครทราบไหมครับ MWB ยังอยู่กันไหมเอ่ยจะไม่กี่คนแล้วครับ MWB is the YouTube เจ๊งไปแล้วครับอินเทอร์เน็ตMWB is the MWB can be divided into 2 things. Okay, the first one is M, okay, which is the prefix M. Okay, the notation, the variable, the alphabet M. M comes from milli, right? Milli. And the next component is WB. WB is Weber, right? Which is the same name of Wilhelm Weber. Okay, you understand? Milli is equivalent to 10 raised to the negative, to the power of negative 3, right? Milli. So now it's sufficient for us. So the question of the second part is, what is the magnitude of the magnetic field in this scenario? So they ask us, what is the value of B? Okay, in the second question. In the first question, they ask us about the value of angle phi. Okay, so that's our time. Let's switch to the whiteboard. I'm going to solve this problem and this example, and then we will finish the lecture, the classroom today. แป๊บนึงครับต่อสายไมค์นิดนึงครับ 1, 2, 3. Okay. We change the microphone, and also for the people in YouTube. Okay, we finish the screen sharing, and on YouTube we move to the camera, right? Okay, right now we switch to the whiteboard, and here is the plane, right? Here is the plane, and assume that the ruler, metal ruler, represent the magnetic field direction. Okay, and here is the magnetic field direction. Okay, we use the curve part of the ruler to represent the direction of the magnetic field. Okay, this is the magnetic field direction in this way, right?
and the plane is arranged like this. Okay, it's located like this, and you can see that according to the example, what they say, according to what they say, the angle here, okay, is 30 degrees. ทุกคนเห็นไหมครับเห็นนะครับโอเคไหมthe angle here is 30 degrees. So they ask us about what value of phi the angle phi is in this scenario. Okay, if you cannot completely understand this demonstration, you can have a look at this one. Okay, the magnetic field is the red one. Okay, the red one here, vector B, and the plane is arranged like this, and the angle of that plane with respect to the magnetic field direction is 30 degrees. This is the 3D figure, and in order to deliver the answer of the angle phi, you have to know that the angle phi is the angle between the normal vector of that plane to the magnetic field direction, the red arrow here. Okay, it's not the angle between the plane and the magnetic field. Okay, the angle phi is the angle between the normal vector. Okay, then what is the normal vector? Okay, if you have any plane like this,นะครับระนาบนะครับ, if you have any plane like this, the normal vector is the vector that points out of the plane, and it should have 90 degrees in any direction. Okay, this is not vector, this is not normal vector, this is not normal vector, this is also not normal vector, this is not normal vector. The vector that has 90 degrees in all direction to the plane is called normal vector. Okay, หรือว่า vector ตั้งฉากนะครับ ภาษาไทย and of course, in this scenario, the plane has a vector, a single vector that is 90 degrees in all directions, and that's called normal vector. And we are going to measure the angle from this vector to the magnetic field direction. And let's take a look at this one. Okay, this is the 2D version. Okay, that the plane spread into this side. Of course, we have here 30 degrees. And here is the normal vector. Okay, the normal vector to the plane. Okay, this is n, vector n, and you can see that we now are trying to find the angle between the normal vector and the magnetic field. Of course, this one is 30 degrees already, and this one is 90 degrees. And of course, the summation of these two angles is 120, right? But according to the straight line angle, the summation of all angles in this way should be 180. So it takes already 120, so the remaining angle here should be 60 degrees. Okay, is it understandable to you? Of course, we can deliver the first answer. Phi is 60 degrees. So we will เขียนสดดีกว่านะครับอธิบายตามเขียนไม่ดีนะครับจะได้ให้คุณเห็นชัดๆครับ so now we are going to deliver the second answer. Okay, the question is, what is the magnetic field or magnetic flux density in this scenario? Of course, we know from equation 16 that phi b, okay, phi b is B times A n cosine of the angle phi, right? The angle phi is the angle we have just investigated earlier, which is 60 degrees. And let's substitute that B has, no, we cannot substitute everything into the expression because they would like to know the value of variable B, right? So we have to move everything to the left hand side except for B, okay, because we want to find B. So B will be phi B as the numerator divided by the remaining terms, which is A, which includes A and cosine of phi, right?
of course, 5B is what they have provided, which is 0.9 milliweber, okay, milliweber. So we would say 0.9 milliweber like this, divided by area. The area they have provided in that example is 3.0 square centimeter. Okay, let's say it's 3 centimeter square, and then cosine, right? Cosine of angle phi. The angle phi is 60 degrees. We leave the number of 60 inside the cosine argument, and then we go further. In order to deliver the answer, you need to be careful because the unit of B is Tesla, right? But we cannot simply get the result for Tesla because we have to arrange everything into SI unit terms. Okay, milliweber is not the SI unit. Our square centimeter square is not also the SI unit. We have to change them into the SI versions. So the SI version of Weber is Weber, right? So we have to move them out of this unit. So it's 0.9 times 10 raised to the power of what? Milli. Milli is equivalent to -3, right? So now we have Weber. The time is over now. We finish soon, so that we still have 1 minute left. And 3 square centimeter square is equivalent to 3 centimeter is 10 raised to the -2, right? But square will raise the power again by 2, which is -4. Okay, times 10 raised to -4 and meter square. Okay, and of course, cosine 60 from your trigonometry subject in mathematics, it's equal to cosine pi by 3, right? It's equal to sine of 30 degrees, which is 1/2, right? So we leave the number 1/2 or 0.5 like this, okay, at this location instead of cosine 60, and you put everything into the calculator, you will get the result, which is 6 Tesla right now. Okay, everything ไม่ออกกำลังกายมองอะไรเนี่ย หมดเวลาแล้วใช่ไหมครับ so we get the final answer as 6 Tesla, and that's it for this example. We will finish the class soon, okay, because the time is going to be over. Okay, we would not have homework right now, and we would have the homework or assignment on Friday, but it's still this expression, okay, something related to magnetic flux, and you need to make an agreement with M604 whether you, as I have asked you at the beginning of this classroom. If you have any problem, just raise your hand and let me know. I will try to deliver the answer to you. If there is no question, then we would see us again on Friday. Okay. บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ Oh, I forget to change the microphone in the YouTube. Okay.